Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Para jamaah hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, para tokoh agama, tokoh masyarakat, sesepuh penglingsir, tokohnya, singkatnya jemaah hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, khususnya yang kita sama hormati dan muliakan Al-Mukarram Sahibul Majelis, Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Mulyadi Mustajab, Al-Mukarram Pak Tuan Guru Haji Maskana, Al-Mukarram Ustaz Ahmad Thohir dan para inggih Tuan Guru, Tuan Guru, para asatiz yang hadir, mudah-mudahan tetap sehat walafiat. Mudah-mudahan beliau-beliau senantiasa mendapatkan nggih rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala selalu. Mudah-mudahan kita semua selesai bulan Ramadan ini, mudah-mudahan dosa kita sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nggih, para jamaah sedaya tiang hormati dan dewek tiang muliakan. Pelungguh sami mati, Ibu. Mati nggih. Tergantung dari kebiasaan. Bahasa Nabi, mati tergantung, entah tiap mati tergantung kebiasaan irup leq bawon dulu. Nabi, bahasa Nabi, "Yamutul mar'u ala ma asya alaih, wa yahsyurul mar'u ala ma mata alaih." Yamutul mar'u, bahasa Nabi, kematian sopoq dengan niki ala ma asya alaih, tergantung berembe entan irup mangkin leq bawon dunia. Apa maksud niki? Amun solah entan irup, solah entan jauq diriq leq bawon dunia, pacun ngaji, pacun sembahyang, pacun ibadah, maka pelungguh sami yaq mati tergantung apa pegawean saq demen gawe leq bawon dunia. Wa yahsyurul mar'u ala ma mata alaih. Dan tiang tan tebangkitan eraq jelo kiamat, leq kubur tiang pelungguh sami, tergantung berembe care mati. Mati tergantung berembe entan irup. Nggih, yaq tebangkitan lemaq tergantung berembe entan mati. Amun solah tiang pelungguh pegawean maraq mangkin girang ngaji, insyaallah kematian pelungguh mian solah. Kematian pelungguh sami tidak jauh dari majelis taklim. Laguq sebalik, para jamaah, amun araq dengan saq nggih, napi aran tiang, ndeq uwah hadir ngaji, ndeq uwah girang hadir solat berjamaah di masjid, ndeq uwah tiang pelungguh sami girang baca Al-Quran, enggaq doang lain tepekan doang tandai diriq, maka ie waktu mati tepekan. Nggih, tergantung kebiasaan. Nah, mangkin deh ketuan diriq masing-masing, Ibu, dalam keadaan berembe entan mele mati. Angkaq solah nu kan lueq, berembe solah dalam keadaan sembahyang kah? Dalam keadaan tiang pelungguh Al-Quran kah membaca? Atau dalam keadaan kita sedang berpuasa? Nike puasa kah? Tergantung pelungguh mangkin. Amun mele mati dalam keadaan baca Al-Quran, silahkan tiang pelungguh jadikan rumah kita adalah sebagai taman Al-Quran. Kalau kita ingin meninggal dunia dalam keadaan berzikir, basahi lisan kita dengan banyak-banyak berzikir kepada Allah. Bohong orang itu tatkala dia mengatakan, "Saya ingin mati dalam keadaan berzikir," namun dia tidak pernah ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berhubung dengan niki, amun paran kene diriq, aku mele mati, nike dalam keadaan bersolat berjamaah. Laguq ndeq uwah bani masjid. Kire-kire ini nak mati leq masjid dengan ndeq uwah bani masjid? Deni ini. Karena iye base Nabi saq baruq-baruq niki, "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Entah tiang mate tergantung kebiasaan semangkin. Tergantung kebiasa. Amun biase jok masjid, insya Allah ye mate leq masjid. Amun girang tiang pelungguh sami bersedekah, insya Allah kita akan dijadikan meninggal dunia dalam keadaan kita sebagai orang yang bersedekah. Amun tiang pelungguh bilang jelo lumbar ngaji, insya Allah kita akan meninggal dunia. Walaupun sekalipun tiang pelungguh sami mate leq kasur, sekalipun ndeq mate dalam keadaan ngaji, laguq amun tetep niat lumbar ngaji, maka tiang pelungguh terekeng dengan saq mate dalam keadaan menuntut ilmu. Base Nabi, Bapak Ibu, sai-sai, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi, lalu tuntut ilmu. Maka base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan niki tekican pahale syahid hatta yarji'a. Nggih, sampai tulak. Ini sebuah hadis riwayat base Nabi, sai-sai niat nuntut ilmu. Base Rasulullah, niat lalu nuntut ilmu. Apa ni niat? Ya Allah, selama saya hidup, saya akan gunakan hidup saya untuk menuntut ilmu. Nah, tatkala dengan niki wah berniat baraq niki, mauq maten ala firasyi, di atas kasurnya, ndeq mate leq majelis laguq to kasur dan mate. Maka, nggih, kataballahu lahu syahida, maka Allah telah mencatatnya sebagai orang yang syahid. Sai-sai mate, niat dan para jamaah, mun selama ke irup jaq lalu ngaji, mate to kasur base Nabi, tetep terekeng mate syahid karena wah berniat lalu tuntut yang mencalonkan diri kalian untuk kita meninggal untuk dalam keadaan syahid. Berembe care? Eleq mangkin berniat lalu ngaji. Wih, jelo Senin ndeq ngaji jok tempah dulu. Oh, saq ni nanti ngaji-ngaji. Nah, para jamaah, lumbar ngaji. Adin iye tat mate dalam keadaan ngaji. Lumbar tiang pelungguh jok masjid, adin termasuk dengan mate dalam keadaan salat berjamaah. Niki ada satu kisah para jamaah. Aran, napi aran niki, satu kisah sahabiyah. Jadi, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih, dan termasuk beliau niki adalah, nggih, napi aran, istri daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aran niki adalah Sayyidah Nafisah. Sai, Bu? Sayyidah Nafisah. Sayyidah Nafisah niki adalah ahli puasa. Sayyidah Nafisah niki adalah dengan saq ahli puasa. Ndeq puase bulan Ramadan doang. Bulan Ramadan jelas wajib berpuase silaq. Laguq Sayyidah Nafisah niki selalu dia dawamkan untuk salat, napi untuk berpuasa. Nggih, berpuasa sunnah. Siq rajin puase sunnah. Tatkala dia sedang berpuasa sunnah, Sayyidah Nafisah, wahiya shaimatun, alzamuha al-fitru, faqalat, "A'jabahu ila mundhu salasina sanatan. As'alullah alqahu wa ana shaimatun. Fa afṭar al-an." Muq jari para jamaah, Sayyidah Nafisah niki para jamaah adalah dengan nine saq rajin lalu puase, siq rajin puase sunnah. Sampe-sampe siq istiqomah Sayyidah Nafisah niki untuk puase sunnah. Ie unin niat, "Ya Allah, melet mate dalam keadaan sedang berpuasa. Ya Allah, ingin saya mati dalam keadaan berpuasa. Saya ingin mati dalam keadaan ibadah." Ibu, side dalam keadaan berembe entan mele mate? Angkaq solah nu karena nu lueq, nah. Solah baik. Angkaq ibadah nu malik lueq, ibadah ape? Kena. Hah? Angkaq iye, unin dengan, langsung ibadah doang. Angkaq mbe mangkin tat mele mate, baraq atur base Nabi sone. Berembe tat mele mate tergantung kebiasaan mangkin. Meni kenen dengan, amun mele mate dalam keadaan pelungguh sami sedang sholat berjamaah, rajin-rajin sholat berjamaah ke masjid. Amun iye tao mele mate, dengan base Nabi tergantung kebiasaan, tetep mate nu. Muq iye kena. Muq aku jaq mele mate dalam keadaan ngaji, base ibadah ngaji. Maka rajin-rajin ngaji. Ni mele mate ngaji, uni laguq sekali setahun untuk majelis. Ni baik. Iye kena keketuaan baru. Dalam keadaan apakah pelungguh sami ingin meninggal dunia? Dalam keadaan ngaji kah? Dalam keadaan zikir kah? Dalam keadaan puasa kah? Dalam keadaan baca Al-Quran kah? Nah, niki ibadah niki kan lueq. Pilih mangkin, berembe, terserah pelungguh sami, isolah doang. Mele kaku mati dalam keadaan zikir, pelueqan dan zikir, zikir doang pun. Ndeq no ndeq sembahyang, ndeq sembahyang nyalaq kan. Gawe no sembahyang, laguq ninggal sembahyang. Lueq-lueq kan mele mati dalam keadaan Nah, iye terjadi leq Sayyidah Nafisah niki. Nah, beliau niki para jamaah, Sayyidah Nafisah niki ada satu amalan yang beliau selalu kerjakan. Napi amalan beliau saq kerengen gawe? Nggih, adalah puasa. Karena Sayyidah Nafisah niki ingin meninggal dunia dalam keadaan puasa. Ape unin para jamaah? Lamma ihtadartu Sayyidah Nafisah. Nggih, fatuba liman kana ruhuhu wa rahatuhu fi liqa'illah wa hiya shaimatun. Alzamuha al-fitru. Faqalat a'jabahu ila munzu salasina sanatan as'alullah an alqahu ana shaimah. Jari para jamaah, Sayyidah Nafisah niki para jamaah, nggih telu ape aran niki? Salasina sanah. 30 taunan puase sunah doang purun. Karena ape? Ape ni niat Sayyidah Nafisah? Ya Allah, ican mate nyengke puase, ya Allah. Iye tan mele mate dalam keadaan iye peketuan pelinggih baru terserah pelinggih dia. Mele mate dalam keadaan puase, lueq-lueq puase sunah. Mun Sayyidah Nafisah bedoe jok Allah Taala, dait mun gaweq endah. Ya Allah, ican mate dalam keadaan saya sedang berpuasa. Maka Sayyidah Nafisah niki puasa sunah selama 30 tahun. Mun sopoq ketike para jamaah, Sayyidah Nafisah niki sekarat para jamaah. Nyeke puase. Alzamuha al-fitru, yang menyebabkan dia harus berbuka puasa. Karena dia dalam keadaan sekarat, sakit. Nyeke sekarat, tesuruq isiq dengan-dengan niki untuk berbuka puasa. Inaq, eh, Sayyidah Nafisah, angkaq ndeq polaq puase, mesti entan sakit sekarat. Ape unin Sayyidah Nafisah? A'jabahu, sungguh ajaib. Ila mundu salasina sanatan as'alullah an alqahu wa ana shaimatun. Sungguh celaka, sungguh heranlah saya. Basen Sayyidah Fatimah, sejak 30 tahun saya berpuasa sunnah agar saya meninggal dunia dalam keadaan saya sedang berpuasa. Muq nani basen Sayyidah Nafisah, mum suruq polaq puase, basen, aku ie muq mele adiq saq mate dalam keadaan puase. Laguq coba mun ite mangkin ketua ni, Ibu. Ibu. Nah, ni nike sekarang. Menike puasa sunah. Apakah dalam keadaan barat Sayyidah Nafisah ruan kondisi pelungguh? Nyekem sekarat, apakah masih puasa atau ndeq? Hah? Ndeq mati dalam keadaan puasa jari ya. Sedaq dengah. Sayyidah Nafisah niki para jamaah saking teguh dalam pendirian, melet laluq mati dalam keadaan puasa, sampai sekarat dia milih polak puasa. Iya bahasan Sayyidah Nafisah. Apa bahasan beliau? "As'alullah, saya memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, an alqahu wa ana shaimatun." Supaya saya berjumpa, berhadap dengan Allah, menghadap kepada Allah, arti meninggal dunia, wa ana shaimatun, sedangkan saya dalam keadaan berpuasa. Melet mati aku dalam keadaan berpuasa. Iya bahasan Sayyidah nggih Nafisah. Mu iya bahasan Sayyidah Nafisah. Nggih, mu berembe tak ya bebuka nani bahasan Sayyidah Nafisah. Hadza la yakun. Ini tidak mungkin terjadi bahasan Sayyidah Nafisah. Wah saq bedoa jok Allah Ta'ala melet mati dalam keadaan berpuasa, mu sedangkan nani yang mati dalam keadaan berpuasa. Iya mu milik ilik laeq bahasan Sayyidah Nafisah. Mane nak ite Bapak Ibu, menun tet sakit sekarat, mu apakah tiang pelungguh sami ndeq tet puasa sunah sila? Ya puasa saq wajib doang, amun sakit niki kan pasti tiang napi aran? Pasti tiang sedar. Laguq niki si teguh pendirian saq aran Sayyidah Nafisah. Jadi sebelum beliau meninggal dunia para jamaah, beliau sempat membaca syair. Apa ni syair niki? Dia tesuruh polak puasa Sayyidah Nafisah. Israfu anni tabibi wada'uni wa habibi, zadani syauqi ilaihi wa arami wa nahyabi. Iya syair saq aran Sayyidah Nafisah nike saq sekarat niki. Tesuruh polak puasa ni siq dengan, ndeq kaq mungkin polak puasa. Iya muk milik puak mati dalam keadaan puasa. Memapi bahasan beliau, "Israfu anni tabibi." Nggih, wahai dokter-dokter, bahasan beliau. Nggih. Wahai para dokter-dokter saq rawat, bahasan beliau, pergilah dari sini. Pergilah dari sini. Nendeq suruh polak puasa. Iriam lalu, bahasan beliau. Wada'uni wa habibi. Nggih. Dan biarkan aku tinggal bersama kekasihku, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zadani syauqi ilaihi. Nggih, dia akan menambah kerinduanku kepadanya. Nggih, wa arami wa nahyabi. Nggih, ratap dan cintaku yang membara kepada Allah semesta alam. Nikilah syair beliau. Nendeq balaq kiaq puasa sampai mati, karena ini sudah niat saya, biarkan saya bersama kekasihku, cinta ini sudah membara untuk Sang Ilahi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan pelungguh sami adin saq iye entan baraq Sayyidah Nafisah niki. Mudah-mudahan mati dalam keadaan puasa. Mudah-mudahan mati dalam keadaan ibadah, baca Al-Quran, nyeket ngaji, nyeket tiang pelungguh zikir, mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Basen Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, qila li ba'dil hukama, law syaa Allah an yudimal baqa li awliyaihi fid dunya. Nggih, araq sopoq dengan beketuan jok Syekh Imam Al-Ghazali. Napi basen dengan niki, law syaa Allah an yudimal baqa li awliyaihi. Kembe ndeq Allah Ta'ala seno bengen Belo umur dengan-dengan saq jari wali, kembeq dengan-dengan saq jari kekasih-kekasih Allah niki jelaq tebait umur. Ibu, dengan pacu kadang-kadang jelaqan mati daripada dengan saq jahat. Betul atau ndeq? Amun maling jaq kebelo-belo umur kadang dari maling. Kadang-kadang dengan saq jahat-jahat pegawean, sembahyang di luah, ngenem botoh tetep jalan. Kebelo-belo entan tebeng umur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan dengan saq jari wali-wali Allah, kekasih-kekasih Allah niki, mereka diberikan umur-umur yang pendek. Coba Tuan Guru, Tuan Guru. 40 umur. Habib Munzir Al-Musawa di Jakarta, 40. Ustaz Jepri Bukhari pire? 40. Arifin Ilham, araq leq TV kan? Ustaz Arifin Ilham, bedoe majelis zikir, pire umur? 40. Tuan Guru, Tuan Guru enggaq, 40. Angkat. Tuan Guru Mulyadi, udah pire, ndeqne pire. Yang penting jangan keparaq, tempuh-tempuh Tuan Guru nuntek saq julu mati lalu. Enggaq, anu Tuan Guru ni memang ni. Jelap-jelap, ikotek-kotek umur. Sehingga Imam Al-Ghazali ditanya, kenapa wali-wali Allah itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umur-umur yang sedikit? Ndeq maraq dengan saq jari maling niki ya belo-belo umur. Kadang-kadang tegecek masih ini maling. Kembeqn basen dengan niki beketuan jok Syekh Imam Al-Ghazali. Maka beliau mengatakan, nggih, kenapa ulama-ulama, wali-wali Allah itu diberikan umur yang pendek-pendek oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya'ballahu an yaj'alal khuluda li awliyaihi fid dunya, bal ikhtara li awliyaihi wa ahbabihi ma indahu min jazili karamatuhu. Ama ta'lamuna annal habiba yashtaqu ila habibihi, fatuba liman kana ruhuhu wa rahatuhu fi liqa'illah subhanahu wa ta'ala. Paham kene niku? Meni jawaban Imam Ghazali, kembeqn wali-wali Allah niki tekican umur konteq, dengan saq bagus-bagus pegawean, tebeng umur konteq, dengan jari tuan guru araq 40 umur. Kembeqn saq jari-jari tuan guru kejelap mate. Sedang jari maling jaq 50 taun masih irup, jangan ke araq maling niki umur 70 taun umur jari maling. Dene ni taubat-taubat. Kembeqn? Meni base Imam Ghazali. Amun dengan solah no base, kembeqn konteq entan tebeng umur siq Allah Taala. Enggaq dengan saq soleh niki, dia diberikan oleh Allah akhirat, kebahagiaan akhirat, diganti dunia itu dengan akhir. Amun kekasih Allah niki mele tepeseneng di akhirat. Kembeq leq dunie sekediq tan tebeng umur, adeqn saq ndeq laeq laloq susah laloq, laeq laloq irup leq bawon dunie, adeqn ndeq laeq laloq susah. Karena ad-dunya darul fitan, dunia adalah rumah ujian. Paham niki? Ye jawaban, berarti kembeqn wali-wali Allah dengan saq ahli ibadah konteq tan tebeng umur. Sediaan Allah Taala beng umur konteq, tepiliqan tipaq wali kekasih Allah niki akhirat, ndeqn tepiliqan dunie, ndeqn tebeng dunie. Kadang-kadang dunie jeleng-jeleng tebeng wali-wali Allah niki, tebeng susah. Enggaq kembeq mereka kekasih Allah dipilih untuk bahagia di akhir. Yang petuan guru niki akhirat dan senang. Nggih, dunie taun susah. Nah, niki para jamaah. Ni tuan guru, tuan guru dengan susah doang. Nggih, ada jurut niki. Apalagi Bapak Haji Mas Kanang niki. Dengan susah. Termasuk tiang, dengan susah, sesuai niki, ya, selalu sing susah. Nah, susah isi majelis, angka susah marah, Mas. Susah pikiran, Mas. Tiang masih susah. Menintan, pade merampek, naraq bae, atung-atungan vario, niki susah terus. Irana jari majelis susah. Emang ulama itu, mereka itu dipersulit di dunia, akan tapi nanti mereka akan diberikan akhirat yang khalidina fiha abada, yang kekal selama-lamanya. Mun dunie niki jaq senang semendaq, susah semendaq, susah semendaq, senang semendaq. Dengan leq bawon dunie senang, araq senang, araq sekediq senang. Bareh malik araq masalah. Tatun-tatun deh. Uiq julu saq uiq penoq kepeng. Senang. Araq ruen cemus-cemus. Baraq lak malik. Susah, araq dengan itu nagih. Dan bani sugul balik. Takut tetap, tetap. Nikilah dunie, Bapak Ibu. Ya ampun, para waliullah niki, Allah memberikan mereka akhirat, bukan mereka diberikan dunia oleh Allah. Ya penjelaq temate para waliullah niki yang tepesenang ini akhirat. Paham niki? Mbe yang senang dunia atau akhirat? Jelap-jelap mati. Nah, aku jadi dunia akhirat, nggih. Nah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami dunia akhir. Yang kedua, bahasa beliau, kenapa kekasih-kekasih Allah dengan saq rapat kance Allah, tebeng umur saq konteq-konteq isiq Allah Ta'ala. Kenapa? Saq kedue base, "Annal habiba yashtaqu ila habibihi, fatuba liman kana ruhuhu wa rahatuhu fi liqa'illahi subhanahu wa ta'ala." Basen beliau Imam Ghazali saq kedue, "Ama ta'lamuna annal habiba yashtaqu ila habibih." Saq kedue, kembeq kekasih orang-orang yang ahli ibadah diberikan umur yang pendek-pendek oleh Allah. Kenapa wali-wali Allah, kekasih Allah itu diberikan umur pendek oleh Allah? Karena mereka yang minta. Nie dengan-dengan jari wali ni ngendeng jok Allah Ta'ala, nunas jok Allah Ta'ala, supaya mereka segera berjumpa dengan kekasihnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun seperti Abu Darda, beliau mengatakan, "Inni uhibbul maut." Aku base rindu kematian. Pira kaq mate, base beliau. Niki amun dengan saq makam di makam tinggi. Mele mate aruan daripade irup laeq. Kembeq base, "Inni uhibbul maut, ishtaqan ila habibi." Saya rindu kepada kekasihku, yaitu Allah Ta'ala. Melet bedait kance Neneq. Pelungguh sami rindu jok Allah Ta'ala, Bu. Rindu. Nah, mudah-mudahan malu bedait kance ini. Harus mati kena. Nah, kan kita bedait kance Neneq, mele bedait kance Neneq. Ndeq tao bedait leq bawon dunie, jaq tiang pelungguh pun nikmat mate juluq. Bedait secara langsung. Ndeq tao pelungguh pun nikmat mate. Maka ulama waliullah niki ingin segera berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun ngendeng arin seumur konteq-konteq. Anjai araq due alasan kembeq dengan-dengan saq soleh-soleh niki tekican umur konteq siq Neneq. Pertame, karena waliullah dengan-dengan saq soleh niki tebeng akhirat, ndeq tebeng dunie. Akhirat saq lebih mulie ie tebeng, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat itu lebih baik daripada dunie. Ia pun waliullah tepilihan akhirat daripada dunie. Saq kedue, karena wali-waliullah niki, kenapa sedikit umurnya, mereka minta rindu kepada Allah untuk berjumpa dengan Allah. Amun ite jaq mele laeq-laeq irup. Mele sampai 100 taun mun bau. Padahal mun dengan cinte jok Allah Ta'ala jaq mele naru. Mele naru mate, mele naru bedait kance Allah. Laguq ite jaq ndeq bani, kembeq ndeq bani mate, Bu? Karena ibadah niki ya sekediq tetu-tetu. Mun dengan saq wali kekasih Allah saq ibadah doang polo jaq mele naru bedait kance Allah Taala. Karena mereka sudah siap untuk mati. Laguq mun ite jaq lueqan ndeqman siap rue niki. Tiang bae ndeqman siap masih. Lueq lalo dose berarti. Nah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami Ramadan kali ini mudah-mudahan dosa kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Sekedar niki atur, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.